Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan i fer sorti en lord, parey lalwa i permet li, ki demann tou dimoun ki an posesyon zarm ek aminisyon san okenn lotorite oubyen license pour rann sa bann zarm e aminisyon. Wilfred Uranie i nouvo Sef Zofisye Lanrezistreman kot Komisyon Eleksyon. Fermye lo Praslin i dir ki zot remark en rediksyon dan lakantite tourter absoluta ki pe atak bann plan tomat. Lakour i rezet en demann par en lenstiti medikal prive pour anpes gouvernman devlop en landrwa ki ti'n ganny bay lo la plis ki 10 an pase. Konpanny en madanm ki son lekor ti ganny trouve dan larivyer Sen Joseph Praslin i ganny sarze pour mert. Nou aprezan pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer sorti en lord, parey lalwa i permet li, ki demann tou dimoun ki an posesyon zarm ek aminisyon san okenn lotorite oubyen en license pour rann sa bann zarm e aminisyon. Sa proklamasyon in fini pran lefe depi le 16 sa mwan. Sa lord in ganny pibliye dan Gazet Ofisyel e in spesifye zour, ler e landrwa ki dimoun pou bezwen rann tou zarm ek aminisyon ki dan zot posesyon. Alors, ziska le 23 Out, dimoun pou bezwen rann sa bann zarm ek aminisyon avek lafors lapolis ant 8 er bomaten e 5 er apremidi. Bann zofisye ki pou responsab ramas sa bann zarm ek aminisyon i zofisye ansarz unit ki fer lanket dan bann krim kot zot lofis, Laveni Bois de Rose anvil, lo Praslin, komandan stasyon lapolis Grand Anse, e La Digue, komandan stasyon lapolis lo sa zil. Sa proklamasyon i dir ki pou napa okenn sarz kont okenn dimoun ki rann zot zarm ek aminisyon pandan sa peryod ki proklamasyon Prezidan in spesifye. Depi le 6 sa mwan, Msye Wilfred Uranie pe desarz rol Sef Zofisye Lanrezistreman. Msye Uranie i ranplas Madanm Lynn Bilal ki pa'n renouvle son kontra. Wilfred Uranie in ganny apwente Sef Zofisye Lanrezistreman anliny avek seksyon 3(1) Lalwa Eleksyon ki fer provizyon pour Komisyon Eleksyon fer sa lapwentman. Son lapwentman in ganny pibliye dan Gazet Ofisyel anliny avek seksyon 3(7) Lalwa Eleksyon. Msye Uranie ti Direkter Zeneral responsab pour Divizyon Resers, Devlopman Polisi e Statistik kot Minister Ledikasyon. In ganny apwente apre ki in pas atraver prosesis laplikasyon e interview apre ki sa pos ti'n ganny mete dan nasyon. Msye Uranie in osi travay avek Komisyon Eleksyon pour eleksyon 2020, kot in responsab pour bann stasyon spesyal e in osi travay ek sa tim zofisye ansarz papye vote. Son lapwentman konman Sef Zofisye Lanrezistreman in pran lefe le 6 Out. Msye Uranie pe ranplas Madanm Lynn Bilal. Komisyon Eleksyon i dir ki Madanm Bilal pa'n renouvle son kontra. Fermye lo Praslin i dir ki zot in remark en rediksyon dan lakantite pes ki atak tomat, sa i tourter absoluta, me par kont zot dir ki zot lavant in tonbe. I annan 3 semenn depi ki bann laferm lo Praslin in ganny enfeste avek pes ki atak tomat, tomato leaf miner, ki son non syantifik i Tuta absoluta. Nou a rapel, APAS ti fer en vizit lo Praslin, zisteman pour vwar sitiyasyon bann fermye e donn zot konsey lo metod e ki mannyer zot kapab met sa pes anba kontrol. Sa bann pti lakaz roz apele mass trapping in ganny mete en pe partou lo bann laferm pour sirvey nivo lenfestasyon sa pes lo bann laferm. Pearson Nibourette i enn parmi sa bann fermye ki remark en amelyorasyon lo son laferm e i dir ki sa metod pe mars ase byen. Konpare avek 3 semenn pase, sa mass trapping ki Biosecurity in mete en pe partou, i annan en pe amelyorasyon. Mon pe war son popilasyon pe konmans desann, gradyelman pe konmans desann. E nou kapab sov en pe, me selman nou bezwen kontinyen entansifye nou mass trapping. Nou bezwen travay ansanm avek Biosecurity, ek bann fermye, bann backyard osi, fodre zot involve pour nou kapab ede pour met sa tomato leaf miner anba kontrol. E tou bann planter tomat isi Praslin, lavant in tonbe enormeman. Napa lavant. Depi ler sa zensek in ganny dekouver isi Praslin 3 semenn pase. Lot laferm ki pe servi sa metod i laferm Basil Hoareau Côte d'Or, li in fer bokou pert depi ki sa pes in ariv lo son laferm. Me la, avek gidans ki'n gannyen avek APAS, in dir ki i pe vwar son lefikasite e ki pour le moman i ankor kapab rekolte tomat, me i pe ganny difikilte pour vann akoz laplipar son kliyan i Mahé. Ka ou war pour dir tant pour pti, i pous, konman ou kapab dir, i pous en pe sa touta la, sa zensek. Me selman avek, si apre nou azout sa aplikasyon Aferm avek Suntap, i annan serten lefe ki ou war i kapab fer. Mon kapab dir ou pour touta li menm, mon pa war li en problenm pour nou kapab prodwir, akoz ou kapab war, nou kapab gannyen tomat. Mon'n perdi lo sa restriksyon ki mete ki ou pa kapab fer sa transportasyon tomat. Me selman, savedir mwan pour mwan, touta pa en problenm li. Si i annan solisyon, vi ki i annan kemikal, i annan sa ki APAS in donn nou, nou war i efikas. Apre, aplikasyon Aferm avek Suntap i efikas. Savedir problenm i NBA. I pa touta ki problenm. Savedir, akoz nou war nou kapab prodwir. Si ou pas partou, ou gete Praslin, kantite tomat ki annan. Prezan in tant pour fer vin en flood lo market. Savedir, si ou war mon tomat in perdi, sa kantite ki mwan mon'n perdi, mon pa'n perdi akoz touta la. Mon'n perdi akoz restriksyon. Nou a rapel ki anviron 3 semenn pase, Lazans Biosekirite ti enpoz en restriksyon lo tomat sorti Praslin. Zisteman, akoz sa problenm tomato leaf miner, Tuta absoluta. Dan en ka devan lakour bomaten, ziz in rezet lesey en lekol medikal prive pour anpes gouvernman devlop en landrwa ki ti'n pas bay lo la avek sa lenstitisyon. Sa i konsern en morso later Plaisance ki USAIM, University of Seychelles American Institute of Medicine, i annan bay lo la. Sa lenstitisyon in demann en konpansasyon 24 milyon roupi, sa plis ki 10 an apre ki ti'n ganny forse pour kit sa landrwa e al retabli li aletranze. Me gouvernman, dan son bann largiman, in dir ki sa lenstitisyon pa'n konmans konstriksyon dan sa landrwa dan peryod letan 18 mwan ki ti zot ti'n tonm dakor lo la. Ziz Gustave Dodin ti rezet laplikasyon sa lenstitisyon pour enpoz en lord tanporer pour anpes gouvernman ganny akse avek sa landrwa. Sa ka pou repas ankour mwan prosen. Konpanny en madanm ki son lekor ti ganny dekouver dan en larivyer Saint Joseph, Grand Anse Praslin, 2 semenn pase, in ganny sarze pour mert. Sa sispe in ganny akize pour touy Sylvana Jeanne, ki sorti dan distrik Grand Anse. Lekor sa madanm, nou a rapel, ti ganny dekouver dan larivyer pa lwen avek son lakour Saint Joseph le 4 Out. Apre ki ti'n tann sa sarz mert kont li, sa akize ti ganny dir ki kapab ganny lasistans legal e ki pou reste rimann ziska 1 Septanm. En zonm 24 an ki ti'n ganny arete yer e ti pe ganny deteni konman sispe dan en ka vol an servan vyolans, in esey pann son lekor an servan son triko dan kaso Perseverance yer swar. Erezman, deteni dan en lot kaso ti deswit alert zofisye dan sa stasyon lo sa lesey, ki a zot tour ti reazir vit e met sitiasyon anba kontrol, kot sa sispe ti ganny transporte lopital e pli tar ganny met anba lobzervasyon pour 24 erdtan kot Wellness Center. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, pe kontinyen son progranm pour evalye bann zanfan 3 a 4 an ki pe al dan lakres. Pour sa lannen, sa lenstitisyon pe teste sa group laz sorti dan tou servis vey zanfan, vedir bann ki osi pa anrezistre. Sa evalyasyon ki pou al pour anviron en mwan pou konmanse le 20 sa mwan. Sa progranm evalye bann zanfan ki pou antre dan lakres ti konmanse an 2019 avek bi vwar si bann zanfan ant 3 a 4 an ki pou antre lakres i annan sa nivo pou antre lakres. Tes ki ti fer lannen pase ti montre ki 93 poursan bann zanfan ti'n pare pou antre dan lakres. Pour sa lannen, IECD i dir evalyasyon i konmanse le 20 sa mwan. E zot pour sa voyaz konsantre lo tou zanfan 3 a 4 an, an kontan bann ki pa dan landrwa veye ki anrezistre avek okenn lenstitisyon. Direkter pour kordinasyon progranm e resers dan IECD, Marie-France Barra, i eksplik sa progranm evalyasyon. Bi sa evalyasyon, byensir, pour nou determinen nivo pre-laprantisaz dan lakres, pre-laprantisaz pour zot al lakres, e idantifye osi bann fakter sosyo-ekonomik ki asosye avek pre-laprantisaz sa bann zanfan. E nou osi pou determin bann defi ki bann operater servis vey zanfan i fer fas avek, ler zot pe fer lenplimantasyon sa bann pre-laprantisaz, bann diferan progranm pre-laprantisaz avek sa bann zanfan. Dan sa evalyasyon, i annan en kestyoner ki paran i bezwen ranpli lo zot zanfan, parmi kwa ki zot fer pour ede dan laprantisaz zot zanfan. Zofisye prensipal bann zafer regilasyon kot IECD, Jolina Madeleine, i dir ki leksperyans ki en zanfan i pas atraver son premye staz lavi i annan en lefe lo li anmezir ki zot grandi. E resers osi in montre nou ki laservel en zanfan i pli pare pour laprantisaz dan sa premye 3 an zot lavi. E sanmenm sa premye 3 an ki zanfan i dan bann servis vey zanfan. Savedir sa bann premye lannen zot lavi osi li menm li ki kree sa fondasyon pour tou sa ki pou vini apre. Alor, pour ede kree sa fondasyon solid, i enportan si nou ofer en lanvironnman ki donn zanfan loportinite pour zwe e enterakte avek en varyete resours. So, atraver zwe, zot devlop en varyete konpetans, tel ki langaz, zot kreativite, devlopman entelektyel e fizik, konpetans sosyal, e osi ed zot kontrol zot lemosyon. So, tou sa bann konpetans i enportan pour zanfan devlope avan ki zot antre dan lakres. E eski a sa staz nou pou dir dan pei nou annan ase bann zouzou de kalite ki pou ed en zanfan dan son laprantisaz, son devlopman? Nou pe fer en lodit currently la dan bann daycare e nou pe vwar konmsi i annan varyasyon. I annan daycare ki annan plis zouzou de kalite, nou kapab dir, e en varyete ki nou vreman satisfe. E nou vwar pour dir zanfan pou ganny bokou leksperyans anrisisan atraver sa bann zouzou. E par kont nou vwar osi i annan landrwa ki zot annan resours, me selman i pa ase sa resours de kalite ki nou bezwen. Me selman mon krwar anmezir nou ale, a longer ditan, i pou enportan ki nou ganny bann resours vreman de kalite e ki pou anrisi leksperyans bann zanfan. Madanm Madeleine i dir ki sak zanfan i annan son lavites e nivo ki zot travay, e ki pour sa evalyasyon, sak zanfan pou annan zot letan pour konplet bann aktivite. Lefet ki sa lannen zot pe osi evalye bann zanfan ki pa dan en sant ki anrezistre, zot pe demann bann paran ki annan sa group laz zanfan pour vin anrezistre sa bann zanfan, pour zot kapab pran par dan sa evalyasyon. Lanrezistreman pour sa bann zanfan in deza komanse e pou ale ziska le 10 Septanm. Zot kapab call nou lo nimero 4 67 37 00 pour zot kapab anrezistre zot zanfan. Pour bann paran ki santi i dan ler travay, i pa pou kapab dan lasemenn, i kapab call nou pour met en apwentman dan Sanmdi bomaten pour son zanfan ganny evalye. Evalyasyon pou ganny fer isi menm, kot headquarters IECD, Le Chantier Mall, trwazyenm floor. Pour bann paran ki zot zanfan i deza dan servis anrezistre avek IECD ouswa avek Minister Ledikasyon, evalyasyon pou ganny fer parey bann lannen oparavan kot bann evalyater pou al dan sa bann servis pour fer sa evalyasyon. Pour bann zanfan lo Praslin e La Digue, an vi restriksyon kont COVID-19 ki annan ant Mahé e sa de zil, IECD i dir ki i pou kominik avek zot kan sa evalyasyon pou fer. Minister Lasante in konfirmen ki Sesel pou resevwar 35 000 doz vaksen kont COVID-19 devlope par lakonpannyen Pfizer. I tonm dan kad kontribisyon gouvernman Ameriken dan sa progranm COVAX, en linisyativ par plizyer lorganizasyon mondyal pour ed bann pei ki napa gran mwayen pour aste vaksen. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki Sesel pe prepare depi milye Zen pour resevwar sa bann vaksen. Minister Lasante in konfirmen ki zanfan aze ant 12 a 17 an pou ganny priyorite pour resevwar sa vaksen. Ziska prezan, plis ki 1000 zanfan anba 18 an in atrap viris COVID. Minister Lasante in fer remarke ki avek sa varyan Delta ki annan konmela, zanfan i dan bokou risk parey bann adilt. Alor, i pe ankouraz paran pour permet zot zanfan ant 12 a 17 an pour pran sa vaksen pour evit en sitiasyon kot zot forse al lopital. Taxi in fer en donasyon mask, sanitizer avek hand wash avek Minister Ledikasyon. Zot in fer sa atraver zot lasosyasyon. Sa 35 000 mask, 18 galon 5 lit dezenfektan avek 24 galon 5 lit hand wash pou ganny distribye parmi bann lekol gouvernman dan pei. Sa donasyon ti fer kot lekol primer Pointe Larue, ki'n vin premye lekol pou ganny son par dan sa donasyon. Chairman lasosyasyon taksi, Francky Lindo, in dir ki sa zes i osi fason pou montre zot apresyasyon la ki zot biznes pe byen rekipere. Nou'n repran, nou pe debrouye, e sa rezon ki nou montre nou lakontantman, lefe ki nou biznes pe repran e nou pe kapab debrouye en pti gin, sonny nou menm, sonny nou fanmir, pey nou bann det. Nou'n kree en social committee kot an realite zot menm zot ki deside ki nou pou fer, ki nou kapab fer. E a lavenir, petet i annan ankor plis keksoz ki nou kapab fer, me i pou depan lo sitiasyon. Manrmay lekol pankor pare pou pran vaksen. So, si nou fer en pti kontribisyon anver lekol, i pou ed bokou, i pa zis pou ed lekol, i pou ed nou osi dan nou biznes, lefe ki pou fer desann en kantite sa kontaminasyon oubyen propagasyon COVID-19. Direkter lekol Pointe Larue primer, Marina Midor, li in dir ki zot byen apresye sa donasyon. Sa i a ed zot ranforsi zot bann mezir lizyenn kont COVID-19 ki deza an plas. I annan 434 zanfan. E staff? Staff i annan 52. Ok. So far, koman zot pe manage? Nou pe manage byen akoz nou pankor, parey nou dir, school closure ziska konmela, akoz nou met tou bann mezir an plas, kot i konsern hand sanitizing, social distancing, demarcation dan bann laklas pour fer sir bann zanfan i gard zot distans dan laklas e osi an deor laklas. E nou met lanfaz lo sa lav lanmen avan bann repa e apre repa, e okenn, dan bomaten ki nou fer, konman zanfan i antre dan baro, nou fer sir ki annan sa screening, kot nou poz zanfan kestyon si zot lasante, e okenn ka ki nou detekte depi o baro, nou call paran. Nou fer sir ki nou ganny sa sipor paran pour vin ser zot zanfan. Nou war pour dir i en gran zefor ki operater bann taksi in fer sa donasyon pour nou lekol, akoz i lo moman ki nou pe al, nou pe enplimant nou standard operational procedures pour lekol. Alors, nou pe fer sir ki tou bann, met bann mezir an plas dan tou kwen nou lekol pour nou kapab konbat sa COVID-19 dan nou lekol. Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal in vizit de sant kordinasyon bann loperasyon maritim ki baze kot sant Reflex. Sa de sant, enn nasyonal e lot rezyonal, i kordin bann loperasyon lo lanmer ki konbat kont bann krim tel ki lapes ilegal e trafik drog. Premye, ti Sant Rezyonal pour Kordinasyon Loperasyon, RCOC, kot bann manm Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal ti ganny en prezantasyon lo sa sant e osi serten loperasyon ki zot in kordinen. Sa sant rezyonal i enn parmi de. Lot i baze Madagaskar e li ki sant lentelizans ki apre travay avek sant kordinasyon isi Sesel. Toulede sant i travay anba en progranm apele MAZE, kot bann loperasyon i ganny inisye e fer dan bann ka kot plizyer pei larezyon i ganny afekte, oubyen bann ka kot sa pei ki pe ganny afekte pa kapab entervenir li tousel. The emergence of piracy off the coast of Somalia in early 2000 led to the intervention of the international community to combat this new threat to international trade and regional sustainable development. States of Eastern and Southern Africa and Indian Ocean, with the support of the European Union, committed themselves. Bann manm ti answit vizit dan sant komann pour vwar mannyer zot travay. Swivan, sete Sant Nasyonal pour Lesanz Lenformasyon e Kordinasyon ki ti fer en prezantasyon avek sa komite. La osi, leksplikasyon ti ganny donnen lo ki mannyer sa sant i fonksyonnen, lo son nesesite e osi lo plizyer defi sa sant pe fer fas avek. Tyermenn Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal, Clifford Andre, i dir ki sa komite i vwar li neseser pour analiz bann lenformasyon ki zot in gannyen e retournen pli tar pour kontinyen vwar fason pour ki toulede sant i kapab travay lo pli o nivo posib. I enportan ki nou vin vwar bann letablisman ki fer sa kalite travay. E sa ki nou'n vwar, nou'n ganny lenformasyon lo la, i enteresan. The way forward se ki nou analiz sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen, epi nou gete kote ki neseser pour nou retournen, pour nou vin revwar e pour vin vwar ki mannyer Lasanble dan son lansanm, i bezwen donn resours, e si i neseser pour vwar ki mannyer sa bann resours i ganny servi apropriye pour fer sir ki sa bann travay ki annan pour ganny fer, travay pour vwar bann sitiasyon ilisit, bann drog ilisit, bann illegal fishing, i ganny fer dan en fason ki kordinen, ki apropriye e ki dan satisfaksyon tou dimoun konsernen. An kolaborasyon avek Lenstiti Guy Morel, seksyon prodiktivite dan Departman Lanplwa in organiz en latelye 3 zour lo Executive Leadership Development kot sa lenstiti Majoie. Dan sa latelye, bann partisipan pou kapab fer refleksyon lo mannyer pou vin pli bon dirizan. Lenstiti Guy Morel i ekspekte annan 75 partisipan dan sa latelye, e sa latelye pe organize sirtou pour bann sef egzekitif, direkter zeneral e osi sekreter prensipal. Executive Leadership Development i en progranm ki'n deza fer oparavan par Lenstiti Guy Morel e osi Departman Prodiktivite kot Minister Lanplwa e Zafer Sosyal. Direkter Egzekitif Lenstiti Guy Morel, Sheila Mohideen, i dir ki sa lannen sa lenstiti in sanz son striktir, zot in fer sa progranm en latelye 3 zour kot bann partisipan pou kapab fer refleksyon e rod en fason pou vin en bon dirizan. Nou pe vwar ki i annan bokou koze an se moman lo sanzman. Be sanzman pou arive, ou bezwen annan bann leadership qualities, bann konpetans ki fer ki nou kapab vreman lead the change pour nou vwar bann sanzman ki nou ti a kontan vwar. Madanm Mohideen i dir ki sa latelye 3 zour i enportan pour bann dirizan vwar ki zot bezwen kontinyelman adapte avek bann nouvo defi e ki zot kontinyelman devlop zot konpetans konman en dirizan dan zot landrwa travay. I annan dimoun letan ou dir li ou pe fer leadership training, i dir ou i pa pou vini akoz li in fini fer son training. OK? E basically, en dimoun ki dir ou sa, i en dimoun ki pa konpran pour dir leadership is a journey, e toulezour ou annan pour aprann dan sa journey. E se sa, sa 3 zour refleksyon. An premye lye, nou le zot reflesir lo zot menm. Ki mannyer ou pou lead lezot dimoun dan ou lorganizasyon si ou menm ou, ou napa sa self leadership, ou menm ou, ou napa bann qualities of a leader? E sa i en keksoz ki nou tou, menm mwan, i en refleksyon ki mon bezwen fer tanzantan pour mon evalye si mon leadership ki dan mwan, i leadership ki pou ed mwan pour mon kapab lead others. So sa nou pou fer li premye zour. E nou annan bokou nouvo dimoun ki'n antre dan leadership position dan past 2 to 3 years e resaman. E I guess it's good pour nou fer sa refleksyon. I pa vedir ki kan mon pran ou, mon met ou dan leadership position, otomatikman ou vin en leader. Mary Yvonne Francis, ki ansarz seksyon prodiktivite kot Departman Lanplwa, i vwar ki i enportan pour bann dirizan dan bann lorganizasyon swiv sa latelye pour ki zot kapab apre adopte bann bon pratik ki pou fer travay marse dan zot lorganizasyon respektif. Ozordi, parmi sa bann partisipan, nou annan bann PS, bann deputy CEO, bann middle managers, bann line managers, bann supervisors, si ou le, tousala ki pe attend en position of leadership. I enportan ki fason ki ou manage ou lorganizasyon travay, avek fason ki ou pe run li efikasman, avek bann bon pratik, se sa ki ou pou ganny rezilta dan prodiktivite. Parski si en leader i annan move leadership, parey ou dir poor leadership, bad managerial style, sa i en fakter ki pe afekte prodiktivite. I enportan ki bann leader i bezwen revwar fason ki mannyer zot pe operate, eski i annan bann stratezi dan bann landrwa travay, ki bann bon lapros, kominikasyon si i bon avek travayer, ki mannyer i annan sa team, en team ki annan en bon vizyon avek en misyon. E sel fason la prezan ou kapab dir ou pe al an avan, ki ou kapab ganny rezilta ki ou pe rode dan prodiktivite. Toulede entervenan i krwar ki i enportan ki bann dirizan i kontinyen aprann e devlop zot konesans, akoz zot krwar ki tou dimoun dan lavi pa zanmen aret aprann e i toultan annan ankor keksoz pour zot aprann. E zot swete ki letan zot fer en lot latelye ki tre byento, bann dirizan ki pa ankor swiv sa latelye a sezi loportinite pour zot vin aprann en pe plis lo zot rol konman en dirizan e osi mannyer pour evolye. nou pou donn ou tool ki letan ou ale, ou a kontinyen fer ou refleksyon, ou a kontinyen fer ou reading, ou a kontinyen fer ou transformasyon. E si ou santi ou bezwen ankor training, ou a tournen, ou ava vin fer ankor training. E sa i ava ed ou pou go back pou ou kapab lead lorganizasyon. E konsep leadership dan lorganizasyon i baze lo annan en vizyon e ki mannyer ou lead lorganizasyon towards a common vision. Prosen latelye Executive Leadership Development i ekspekte fer mwan prosen. Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon pour nouvo Prezidan Lazanbi, Hakainde Hichilema, ki'n fek ganny elekte. Mesaz Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki Msye Hichilema in pas dan bokou tourman e difikilte avan ganny elekte, e sa i fer li rapel son prop batay pour li anmenn demokrasi e rekonsilyasyon isi Sesel. Lo sa not, Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki perseverans Prezidan Hichilema anfas sa bann defi i laprev son kapasite konman en dirizan. Mesaz Prezidan Ramkalawan in osi rekonnet sa lyen pros ki egziste ant Sesel avek Lazanbi e in dir ki i swete ki anba direksyon Msye Hichilema, le de pei a ranforsi ankor plis sa relasyon pour byennet le de pei.